Bepongan. Ada cang macaru. Om Swastiastu, Presiden, Bapak Asisten, staf ahli, Bapak Perbekel, Bapak Camat. Oh, ngiring Canggu undangan nggih. Jero Bendésa, ya, sudah. Pak Jokowi. Sugra tiang sira kénten mangda niwang. Oh, BPD kénten. Sugra tiang. Nggih. Saking napi, Pak? Tabanan nggih. Nggih, tiang di belakang, Pak. Apa staf khusus niki? Oh, kénten nggih, semua niki. Astungkara niki. Luar biasa, kita mengucapkan rahajeng ring semeton sareng sami dalam acara Balé Pasamuan. Program gotong royong nih. Makanya raga di Bali nih hebat. Niki kedua kalinya titiang ngayah mriki nggih. Dan nunggu 11 pas, mangkin sai-sai lah upah tiang, pang lah tiang gaé. Karena jujur niki, Covid niki membawa pengaruh besar. Covid duang tiban, 2,5 tahun, limang tiban stres. Wah, jeg magenep di makaé. Tiang ajak jero mangku panjul, magenep dadi mangku koné oké, ruwet nu. Bener, dadi mangku di Bali, ada-ada. Pelayan umat. Ngintip sesari sing dadi. Kecuali yén sing ada sesari sing nyidang ngudiang gitu. Tiang nak jujur, malunan tiang bin limang tiban dadi mangku, tiang nak mangku, yén ragané mangku ikhlas. Ikhlas ngayah. Yén tiang mangku perhitungan tiang. Yén ada sesari cocokin ayah bang. Asal sing oyongan. Jadi tiang di mangku nak sesariné melevel ya. Nah, minimal sesari yang paling senik itu panak liak. Ratna Mangali. Asal bu limang kali sariné kayang mantra né cenang liar. Limang kali bu sesariné. Asal pang nyak keras munyin mantrané minimal bén roti selaé. Asal bos laé keras, bos. Oh. Oh, oh, mungkin keras laé. Asalnya sarin daksinané getah nangka ket dupa misi katih. Oh. Om. Om, misi dupa. Asal bo minimal sarin daksinané nyak misi munyin barong, tak, tak. Bareng ngon kleneng. Iya, lima. Ih. Iya, anakku. Tawangé kuluk duur panggungé, kuluk milu tengah. Lamat ngerti cicing tuh. Nah, nah, Bapak. Kita harus jaga mangkin cicing-cicing niki nggih. Karena apa? Titiang berterima kasih di Bali niki memelihara anjing luar biasa, tapi jangan lupa anjing Bali harus tetap dijaga dan dipertahankan. Harus niki. Yén anjing-anjing luar niki silakan, tetapi cicing Bali niki perlu jaga, napi mawinan penyebab rabies bukan cicing Bali sesungguhnya. Cicing Bali nika ten ten runguang, lebang milehan nika menyebabkan liar. Makanya cicing Bali niki cicing paling dueg di dunia. Menurut penelitian daripada pemerhati hewan internasional, anjing Bali memiliki kepekaan yang sangat tinggi. Cicing Bali niki. Yén cicing Bali nika nepuk bos ngajak tamu, beda cara nongkong. Yén ada bos teka gitu, munyi-munyiné lén. Bos, asal tamu teka, wit, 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 wit. Tamu asal liak teka, nak bisa ngaba penyakit, cetik bebai lén. Wit, wit, wit. Tuh, aku bin tengah peteng nak murung liak mapak kajeng kliwon, uling jam 11 kanti jam tengah 3, munyiné lén. Wit. cicing kita. Yén ada nak mati, lén munyin cicingé. Wéh, wéh. Wéh, wéh, wéh. Ambulan ini. Tuh yén cicing, makanya cicing Bali nika jelas. Pertanda waktu cicing beburon di Bali, kenapa nak Bali merayakan tumpek, segala macam jenis tumpek. Ada tumpek bubuh. Merayakan ané madan kéngkén binatang tumbuh-tumbuhan itu diberikan hidup sesuai dengan porsinya. Merayakan ané madan tumpek kandang. Binatang diupacarai, karena binatang di Bali ngelah cecirén. Yén siap, ada cecirén. Semengan galang kangin jam 5. Makanya raga di Bali pang sing liu, liu nak cenik di Bali salah oton, gara-gara ningehang munyin siap. Contoh né, lekad jam tengah 3, hak jani modél panakné lekad, manis semengan ngelemahan jam tengah 3, asukanga hari Senin di Soma, ten, nika kantun Redité, harinya boleh Senin, tetapi rahina paweton harus Redité. Sekondén barak ai kangin, medal matahari, tetap menjadi rahina Redité. Liu nak pelih ngotonin, ulang tahun anggon oton, salah nika, lekadné anggon oton. Makanya siap ngomong, semengan. Pek, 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 pek. Pek, pek, pek. Mikir mentaluh. Yén suba munyin kompiang gitu, munyin lén. Siap KFC gitu. Panaké ngamuk sing ngeliang. Buké cecek ngelah ati. Makanya pidan nak ngoto, yén ada dua-dua ngoto nika pakai. Kantun asal mau ngoto munyi cecek. Sugra Sang Hyang Saraswati, sing dadi ngawag. Tolih munyin ceceké dija. Yén kaja kangin, raos patut. Yén kelod kauh, raos bobok. Pang nyak patut kisidang ceceké kelod kauh. Apa kaja kangin wadir kresek. Munyin cecek tuh. Munyin toké, makanya pidan yén ada nak ampura nih. Di banjar pidan ada nak kal mamitra gitu. Zaman pidan kan sing ada HP, saling sabat ya kayak di pura. Tak sabat, cecek wong. Ada sing cocok. Macelep di kamaré pasti toké munyi. Beda-beda. Beda-beda. Bangpo. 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 Pesu uling di kamar suruh mitra, pasti katak atau dongkang di malun kamar. Pasti tuh. Memunyi bu katak dongkangé matakon pang kuda man. Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Yén kanti melaib, kambingé ngetarang, makanya munyi kambing itu, Bu. Bek, bek. Ada nak tuh barang bangke liwat gitu maksudnya. Itulah hebatnya di Bali. Makanya bersyukur lagi hidup di Bali sekadi mangkin, semeton titiang niki sareng sami dalam bulan gotong royong niki, bagaimana iraga hidup di Bali dengan konsep saling asah, saling asih, saling asuh, paras-paros, sagilik, saguluk, salunglung, sabayantaka. Ingetang, raga hidup di pakraman. Pakraman artinya pakramaan, hubungan antara rama-rama lah yang memberi kita kekuatan sehingga kita memunculkan sebuah desa yang luar biasa. Nah, yang niki nak mangkin kesempatan mondres niki, pang nyidang mondres sampai jam 4 semengan niki. Nggih, boten ngelah gaé, boleh ngaminggu niki. Pang aduh, lengkap barong, barong buntut, pupus pungset. Ning lah nyamui tompel, dilakone pel, pel. Ada, Bang? Ya. Dengan semangat gotong royong, kita tingkatkan partisipasi masyarakat menuju kekeran hebat. Beliau maju kekeran lho. Nggih, ring penabuh sanggar napi adané? Tenang. Pak Jokowi, sanggar apa Pak Jokowi? Kalau Bapak bisa sebutkan nama sanggar, saya kasih peta. Sanggar apa adané? Léak. Nggih, ring Cirebon Sanggar Tekor Bubuh. Iya, juara 1 Festival Gong Kebyar di Yogyakarta. Kondén. Sing gamelan kondén. Ini kawannya. Ya boleh sama gambar kerawan. Nah, itu pasang gitu. Nyah benci gamelan. Terima kasih untuk Gong Tekor Bubuk. Hebat. Dija ben ngalih gending pang ngisep gitu. Iwak. Langsung wuh. Hah? Yén tekor bubuh itu kan don biu, Amang. Hah? Idan anu truna-truna ini kan don biu, jadi betua-tua keras lah. Dija orang ci tua-tua yang bajang-bajang. Ah, pidan ganteng-ganteng loh, Nyong. Eh, bajang-bajang nu, coy. Terus sing ngawang-ngawang tekor bubuh, apa nih tekor bubuh? Tekor bubuh. Sebuah wadah yang sederhana tapi mampu memberikan kenikmatan yang luar biasa. Pedeman kok lagi. Eh, tekor bubuh tungan tinggal udang nih warnanya ganteng. Penyembah Nyi Roro Kidul kan kepajang. Kan kepajang warnanya ganteng. Mengwi. Hah? Wilayah Mengwi. Mengwi. Ah, mula agak warna hijau itu menjadi ciri khas identitas. Makanya dari gini. Pucak Mangu sampai ke Seseh, itulah identitas warna hijau. Oh gitu? Hijau-hijau nah. Makanya akhirnya jadi ben Manado Raya dini tuh. Pidan Manado Raya dini ngerti? Melaspas. Melaspas, wantilan. Wih, hebat mula dini. Dini mau payas, ngencah joh. Anu mendingan dini ngeliat tongos ngencah ketimbang ci wantilan gedé. Tongos mapayas ada, tongos ngencah sing ada. Ngigel servis aja, tumben adi pergina ngencah, nak ngencah. Maksud ci kan? Mun ijo ngencah, Pak, kata bicara jauh deh, ini bebas. Dulu jangan ngencah ini mana kali tongos sepi, trek gitu, mana pesu gede ngencah. Pak, Pak, Pak. Tadi Pak, Pak, Pak. Ibu-ibu nyongkok gede. Ini ngelah tongos ngencah. Bener, Betawi itu dini ngelah tongos kalau misi Malaysia aduh wow. Misi WC dua, dah jangan lo dan baru ibu-ibu kéné-kéné. Di sisi kéné. Saya berpikir, Bu, kéné nih, Bu. Udah metakon Pak Jolas, Pak. Ini ada betul. Nah, kalau cara jani ini luar biasa. Tinju ci bén ngalih tongos kéné. Paku pipit ke notang anu. Tapi hebatnya tawang. Sing ada busung di keker. Wah, dia busung. Sing uga nodal sing. Né nadané ada paku pipit ngadang nang raga. Apa? Iba. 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 Sing spiritualnya tinggi nih. Apa? Tuhan. Tuh. Tapi kekeran nyidang ngalih acara Telekontong Mas hebat. Iya, dia hebat nih. Iya, biasanya bondres gitu cerita apa? Ini kan ada bondres ini. Terus manggung kéné dong. Si lucu. Ini pesu pakai ini. Main orang cicing lucu. Iya, Bang. Iya, di Dori. Sing panak kan tinggal bojog tuh. Aing kedua barunya bojog tuh. Oh, baru panak sih. Oh, bener ya kéné dunia tuh. Oh, mau panak aja, Bang, dia ngelak tinggal ini. Terus gitu. Oh, karena saya lucu. Si lucu, sudah apa saya gitu. Hati pas banget bunyi tadi. Tahu kita mah. Cang biasa ngidih lawar, pidan tawang, sekondén dadi mangku, warungné madan warung Naskleng. Lu jadi inget? Boleh di mangku. Warung Pak Ardi. Ya, tapi kan wong berkembang, nyén nawang kalau di mangku. Cara jadi nih. Tuh, madan bajingan éling. Apa baca itu? Nota. Apa orang, Bu? Eh, kita tinggal di apa orang, Bu? Hah? Macem-macem. Nah, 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 tinggal macem-macem. Sing ada ya. Ini bagus. Ini. Jadi bakal baca aja. Baca lucu. Ayo, itu tadi sesami niki wacana dia niki mengkadi kawéntenan niki. Banjar. Niki ring Désa Kekeran, nggih punika wénten Banjar Kena Api, apa? Glagah Puun, wénten Banjar Tongos Nananam, apa? Blok Semau, ada Banjar Tongos Bangkung Medar, apa? Daging Bangkung, wénten Banjar Sakti. Apa? Yang ada Banjar Angono Betén dua orang Sinoman. Apa? Penyarikan. Ada Banjar sampai Gelabah. Banjar apa, waduh? Banjar Godié. Wénten Banjar. Oh, kéné. Apa né? Kauman, ada Banjar Betén Puri. Jeroan. Ih, jeroan masa kok. Jeroan ada nak, ih, ada puri, ada jero, ada. Ada Banjar Adat né pitu. Ada, Pak? Oh, Banjar Adat né putus, Banjar Dinas é. Oh, patuh munyin, Pak, ini. Apa? Pitu. Apa masalah jero bendésa né? Jero bendésa nasi tadi makenyem. Ring tuni cang liga cincang lucu. adat. Delapan banjar adat, tujuh banjar dinas. Nah, kena jero. Patut nika jero. Patut, patut nika. Terus, kalau niki dalam yang terhormat niki, yang mewakili Bapak Bupati. Bupati. Bapak staf ahli. Staf ahli. Nggih. Bupati Badung. Nggih. Kita dalam Kasi Ekonomi Pembangunan. Nggih. Mewakili Camat Mengwi. Kumis. Tadi wong kéto kumis. Wénten taler niki bendesa adat. Jero bendesa. Nggih. Nggih. Wénten taler Bapak Ketua BPD. Tuh, ané ageng nika. Tegehan kursi kan palang. Ketua BPD prematur. Tapi jangan salah, kecil-kecil tapi pemimpin. Kecil macam-macam. Suksma Pak Ketua BPD. Jeneng nggih, nggih. Ngajak bubuk. Ya, otak. Nyem ijak i ragané Mang Samuda bisa gitu. Yang saya hormati. Nika dalam wénten niki Bapak Perbekel. Perbekel. Oh, niki Bapak Suwarda. Betul, Pak? Oke, ampura yén salah tiang ngucap, Pak. Niki nak boleh catatan di belakang. Pak Suwarda. Iya. Dumun napi karyané, Pak? Ya? Petani? Wih, bener. Bener ini, Mas. Nah, aduh, seorang apa orang nih? Bener, oke. Suwarda. Suwarda, su, luwih. Luwih, ada. Ada, ada. Tanah. Sini. Tanah, makanya masang arda betén ke tanahnya. Oke. Makanya beliau seperti tanah. Hei, ini orang yang tidak paham. Dia saya ada gumi apa nomor si berjejak. Makanya seperti tanah. Kepala desa adalah tempat kita berinjak. Makanya macam-macam. Seperti tanah. Ih, au. Beliaulah yang bisa mengakomodasi apa menjadi kebutuhan berteman. Iya nih, gending nih, cara gending Gus Wirato. Iya. Selem nih, selem badeng. Bukan, ah? Badeng nih cara adem. Tiang bin tiang selem. Bapak mula saja badeng. Nanging tiang ganteng. Ada lah selem-selem manis kéné, Wagi. Bapak Perbekel semua, Bapak. Ampun, ya. Yén sing ada pemimpin-pemimpin ini ada sing ngidang tegak berdiri. Perbekel ngurusang dinas jero bendesa adat. Ngurus adat, makanya inilah gotong royong. Tapi di antara ini jero bendesa paling sakti. Paling sakti orang ini. Jero bendesa kan ngidang atur betara. Maksudnya? Modalan di bendesa. Iya. Jero bendesa ngisi bin awal itu yang kerama cara sami. Linggih dumun betara kamodalan di tiang mangkin. Hah? Nih, ini apa nih? Ini bendesa orang betara menang, menang, dumun menang. Menangin betara. Tapi jero bendesa nu kalah ajak pecalang. Adi kalah. Ni bareng ngidang atur betara, pecalang ngidang nganti betara. Adi bisa. Oh, posko satu, posko satu, betara sudah di mana gitu? Bos, betara sudah meluncur, ganti gitu, ganti betara. Maksudnya ngomongnya saling gantian. Oke. Kali hebat, kekeren mula hebat. Gumi kekeren, ini orang sing nawang kekeren. Kekeren. Ih, nguri kekeren. Gumi wewidangan Mengwi. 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 Di wewidangan yéh. Yéh. W artinya yéh. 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 Di mana ada air, ada wilayah yang selalu dibatasi dengan beji-beji dan air-air yang sangat besar. Itu yéh. Yéh, makanya yéh itu luh. Ada yéh itu luh. Yéh. Bahasa Jawa kuno menyatakan yéh itu artinya luh. Luh. Luh itu yéh. Yéh. Makanya asal bonak luh puas pasti meyéh. Ah. Au. Besu peluh. Apa besu? Yéh. Yéh. Dongaé loloh. Yéh. Makanya luh uling di gunung membah ke pasih, luh uling di pasih menék pertemuan luh dengan luh, jadilah luh-luhan, makelo-makelo kabaos loloan. Oké, itu kan. Tuh artinya. Makanya luh itu yéh. Yéh. Meng wé, wé itu yéh. Wé yéh, wawedangan. Wawedangan. Jadi di Bali wewidangan yang dibatasi oleh dangéné, tukadné, dauné, tukadné, dayané, labate, nyodné. Wedang. Wedang, yéh. Wedang. Yang di Bali wedang itu kopi, yang di Jawa wedang itu yéh. Oh, iya. Wédang jaé. Jaé. Iya, mau nyeduh jaé. Oh, yang malu. Ternyata ini ada trio macan. Cun. Ini ada gajah dulu. Mesemir nih. Apa mesemir? Pokoknya ke bandara tuh. Apa? Tuban. Trio macan. Kompak. Hijau, putih, loreng. Oh. Ternyata sujenan. Sujenan. Iya kan? Pangan pengijang nih gelah tuh. Cik demen sang walek nak tua. Ih, nak tua kan cang sayang. Anggal setiap gumi ini apa dia terpenting? Kalau orang penglingsir, anggal Cina tekang lawan bendesa, tekang cing lawan kepala desa. Ini adalah penglingsir di desa, anggal nang orang kang kesinggahan wortel. Gitu. Gitu. Kang kesinggahan wortel. Catur kang sinangga wortel. Wortel, kita kena jaé. Ada nak tua ulian umur. Ada nak tua ulian jabatan. Jabatan. Ada nak tua ulian ilmu pengetahuan. Ilmu pengetahuan. Ada nak tua ulian tongos. Nah, kalau nak liu nak jenis tua tu. Oh, leka dia lebih tua, tahun 60 leka dianggap tua. Umur. Ayo karena ilmu masuk kuliah sarjana profesor tadi. Profesor dituakan. Dituakan. Lekat karena pekerjaan, dadi perbekel, dadi bendesa, biar lebih muda daripada orang yang paling tua. Penglingsir. Ada lekat di jero, ada lekat di jeroan, ada lekat di puri, dituakan juga. Angkala to. Oh. Angkala raga to tegak-tegak. Cara jani ini ngai yang dimadan gotong royong. Apa temanya nih? Bulan gotong royong. Dengan semangat gotong royong, kita tingkatkan partisipasi masyarakat menuju kekeran yang hebat. Hebat. H E B A T. H, H, harmonis masyarakat Kekeran. E, emansipasi terjadi di Kekeran. B, bobot yang sangat tinggi untuk membangun Kekeran yang tercinta. A, apapun yang dibangun pasti terwujud. T, nah, terampil dalam menciptakan situasi yang aman dan kondusif. Hebat, hebat. Cina. H, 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 hebat. E, enak, hebat. B, bagus, hebat. A, anak, hebat. T, tuh hebat. Mas. Dah, kita sekarang gitu, ya. Makanya kan gitu. Dini potensi apa sing ada? Seniman ada, pengusaha ada, petani ada. Ibu-ibu tuh tinggal tuh jegég-jegég, apa ngawénang? Apa? Karena perawatan diri. Adi kita nggak perawatan diri, karena bapaknya sayang. Pak perbekel sing perlu mau payas, tapi ngelampin sayang, anu. Cicing. Ini lebar kucing ini. Ini juga bisa. Ini juga bisa. Lo mau cicing dulu, suangke panjang. Nyenyeng ngoring di pesu. Apa nih? Angin kadén ada. Apa cari panjang pesu? Iya, apa artinya? Léklék sih pesu. Ada hasil léklék pesu. Oke. Ini juga pesu, kasih ada ibu, Bang. Udah ibu, cicing wani ya. Bapak, dah. Sing gitu maksudnya, Cang, saya tidak ada mengeluhkan kamu. Kenapa lo, cicing? Cang wani, bapak, bapak. Cing, cuy. Loh, cing. Ya, cing. Cing, loh, cing. Lah, wah, kita ada sekegong, tuh. Tawang, cing. Iya, tawang, cing. Kalau mau, nih. Hah? Kita wajib menari liu ini, Maro. Wow, ada tari sekar jagat. Apa? Sekar Jepun. Tak boleh berbisik, ya. Lengkap, lengkap di Badung sing nawang tari maskot, eh. Apa? Tari maskot Kabupaten Badung disebut dengan Sekar Jepun. Penarinya diciptakan oleh penari dan penabuhnya diciptakan oleh Pak Widyo. Penarinya ini, tarinya ini. Ibu Ida Ayu. Ida Ayunya. Ida Ayu tuh. Menying penari ini. Ini sebenarnya ya, itu sih. Tari maskot Badung. Sekar Jepun. Maskot Kabupaten Badung. Maskot Kabupaten Badung, Sekar Jepun. Atas baru, baru, baru jadi. Oh, hebat nih, baru Badung. Launching kan ini, kan? Apa? Dari Rejang Giri Putri. Kalau Rejang Giri Putri. Oh. Ben? Kalau atas kita, kene nene berapa sih? Nyen. Pasar Beringkit. Oh, tarian, tarian. Hai, pasar Beringkit ini. Pasar ci uyak sampi. Ini pasar sampi. Ketimbang ci di Gianyar pasar ci matingkat uyak gamang. Uyak gamang berarti. Dagang berdua. Iya. Hau. Ini gedé. Musuh pajak dia, hau. Sing batuk kan, anu, ada cincin, saya jadi itu revitalisasi, ada. Apa? Revitalisasi. Revitalisasi. Apa, ada revitalisasi? Revitalisasi. Saya cuma revitalisasi, ya. Bisa, oh, iya. Pembangunan baru. Pembangunan negara juga macam-macam. Kenapa pasar perlu dibangun? Kenapa? Karena itu salah satu sumber daripada ekonomi. Ada maksud menghasilkan APBD. Oke, so. Itu buat ya. Buat ya, saya buat motor ya, kan. Memang buat igal lah baju baru. Hah? Igal? Habis bisa mau baju digantinya. Aja nih sing baju, cang dua baju. Nih cang ada ya baju, mau baju, mau baju. Ci kompak ci. Maksud ci gitu? Sing setia kawan ci. Tapi sing setia nih. Mending paling mau baju. Ukuran setia baju, baju ukuran. Banyak. Hei, 12 tahun ci aja jadi kan dia sing setia aja. Contoh nih. Ini kan. Nih mau baju, mau baju, mau baju, ci sing. Hal kecil tuh. Apa, Ben? Ada hal lebih besar. Ini kan. Tahun 2020, cang covid 14 hari di rumah sakit. Sokir 10 hari di rumah sakit covid. Wiwit 10 hari di rumah sakit covid. Ci kok sing milu? Cuma ada dua. Waduh. Ini lima jiwa. Ini, ini, ini. Wah, apa? Bapan cangé mati bukan covid. Bapan ni Sokir mati masih bukan covid. Bapan ni Wiwit masih mati. Bapan ci kok sing. Coba lagi, coba. Dijo letak nyamuknya. Apa sekali aku namanya? Ada kayak pasti namanya. Coba, ayo. Ajan. Yang ke ilon, Ci. Bapak. Nengil. Apa kira lagi? Siap. Nengil. Mun jangan takon urusan teken, coba pikir dong. Bapak Ci mati, Bapak Ci. Ya, Pak Ci bunyi. Ini di kebangga di ini. Lu mau apa, Ci, tau? Siap, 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 siap. Weh, terus. Buat mati ya. Para pemirsa, pejabat, bekerja. Nah, hari ini adalah bulan gotong royong, bulan kebersamaan. Cinta pada ya, kamu. Ini sebenarnya lagi. Nak pragat di salah nampi. Si salah nampi ini ya. Nana au ya mati. Mak, ané salah nampi, Ci. Ané benar, kita kalau buat, Ci. Iya, Ci. Ini banjir. Mana, Ken? Dia sing ngerti. Kita sih maksudnya. Bapak sing mati, bapak sing mati. Bapak, bapak. Bapak mati, bapak sing mati. Bapak masih, masih mati. Men bapak jengke. Dan mati. Ini secara ini, ini maksud sudah kode. Iya. Rayu udah semua. Rayu. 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 Ini ya. Bapak jengke. Sehat, Bapak Jai? Sehat. Au. Lantang tuwa, dirgayusa. Beda udah tadi nyamuk, bocok ireng, boy. Oh. Belajar masih ada ilmu, nah. Ini sejarah menyamuk, dia ci ngerti arti menyamuk segini, dia cak wan ci lebih, ci lebih cak, dia cak lebih, ci wan cak lebih ci, itu ada menyamuk. Dia bener nih, ci, dia dulu nih, sing ci lah bapak. Nah, nanti bapak cak ci bapak. Bapak cak bapak. Cak lu cak salah bapak. Bapak cak bapak. Bapak cak bapak. Tahu ada menyamuk? Menyamuk. Tahu. Cak lu cak salah mimi. Mimi cak mimi. Mimi cak. Tahu ada sayang. Luar biasa. Ini kan. Kurang cingkeng. Tadi ya. Udah kurang cingkeng kita masuk di dalam ini. Apa sekali lagi? Masuk, Cik. Sini, kene sih, Cik. Kurang. Cik, ini banyak sih, Cik. Kurang cara kayak gotong royong, Cik. Hai, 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 hai. Ini salah tadi. Aduh, sini, aduh, sini, aduh, sini. Gotong royong dah hal yang bersifat umum, dah gotong royong. Ada sampah, raga gotong royong. Sadar yang di pada kebersihan. Kebersihan. Dia jaga kebersihan. Menjaga kebersihan. Sing. Menjaga. Iya, menjaga bersih, sadar kebersihan ini benar ya. Menjaga sih. Dia kan ada melihara. Dia menjaga kebersihan, itu lingkungan itu kan bersih. Sadar menjaga kebersihan. Dia sadar kebersihan. Itu jadi dulu kita sebagai warga Indonesia berhak dan berkewajiban mengambil sampah dan membuang pada tempatnya. Kepada dan sadar kebersihan. Jadi ingin kerbain si lulu. gelem to. Sada to maksudné kéto sih. Sada to maksudné pang sing iraga di desa menciptakan tempat sampah, truk sampah, tetapi sampah itu kita buang ke tempat orang lain. Coba sekarang dibalik pemikirannya, iraga di tempat pembuangan sampah, apakah kita suka? Makanya mari selesaikan sampah dari hulu di hilir. Oh, gitu. Kembalikan ke raga, jadi sampah itu bukan tanggung jawab di satu daerah, bukan tanggung jawab di satu tempat, tapi adalah tanggung jawab kita bersama. Uling keluarga, uling hal terkecil pribadi, jadi harus bertanggung jawab terhadap bagaimana sampah yang di lingkungan desa. Mari kita gotong royong bersama-sama untuk memecahkan tentang masalah sampah. Tuh, ada gotong royong. Sampah. Kondén gotong royong tentang hal-hal yang lain. Inggih. Keamanan. Keamanan. Cara jani to ada pencurian, Mbak. Pencurian gamelan terjadi. Pas, jelas. Itu gotong royong. Nah. Pratimo. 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 Ceripuan cang laporan polisi, ci. Inggih, inggih. Ajak pisaga lalu main. Ada sing laporan, lo? Cang orang maling sampi. Inggih, inggih. Cang kan nak ke tegal timpalé nepuk tali jemak, cang sampiné nutup. Sing ci, sing beli, sampi beli. Nah, sampi beli betawang, taliné jemak kan kelesang lah ibu malu. Kamu mencuri sapi ya, kita aja Pak Kapolsek. Nggak ada Pak Kapolsek, saya hanya mengambil talinya saja, sampinya nutup, gitu. Kan mesti gitu sih, kira-kira. Iya. Kan buka toko sih. Jo, ya, Pak. Nggak usaha. Oh, kan buka toko. Mau jo, polisi. Wah, ci sing ngurus izin, ci. Iya, di Badung tuh harus lengkap kalau izinnya. IMB-nya lengkap, ngaé toko, mara iman ci persetujuan. Iya, benar, ci buka toko, ci kena UMKM, dah, dong, dia tanggap, oh. Ada dong, kan buka toko. Maksudnya kurenan ci ngaé toko? Sing. Eh, kurenan ci buka toko? Sing. Maksudnya, kurenan ci pedagang? Sing. Buka toko engkén? Toko timpal buka, cang. Oh, tak bersih. Lé, lé. Sing. Kenapa buka cang toko ya? Kenapa? Karena toko yang ketutup, ketutup. Makanya buka cang. Yang ngoyong malu. Oke. Ci nak bawa gaénan gamelan ya, sekegong sekor bubuk. Gamelan? Iya. Nah. Kena ci aluh, ci tinggal main. Latihan uling bulan kan? Bulan waktu Gunung Agung lagi mau kepluk tuh kan. Jadi yang nunas, ring sekegong. Tangané ngamel niki kucit ya. Terus. Ibu bungut siapa balik? Nah, nah, nah. Apa tuh ya? Wih, keren, mula. Mula jangan-jangan, mula. Hilang semangatnya di bidan, jeptok. Waduh. Tiga. Mana? Soké lan kebatang lima. Matur suksma Bapak Staf Khusus Bupati, sampun Presiden lagi, pada mangkin, jangan melakukan pamargi menawi wénten program kegiatan, pesan langsung, suksma. Bah. Bos suwet yang enggak. Aduh, ini bungut sih. Saja bos suwet. Sing enak. Nah, bukan ci pengigal, ci pengigal. Saya pengigal. Hibur, eh. Jadi busan ada tari barong. Tari barong. Tari sekar jepun. Sekar jepun. Jadi nak masyarakatnya nggak nonton ngibur, nih, ngibur jadi. Harus. Masyarakat ini dot ninggal.